Yeah man, you can call me mawe. Yeah, fimbo, guno mwigo. Yeah man, yeah. Nyino mwigo, omukoto. 1 2 3 4 omukoto muno nyino mwigo. Omukoto. 1 2 3 4 omukoto. Omwigo, omukoto. 1 2 3 4 omukoto muno. Omwigo, omukoto. 1 2 3 4 omukoto muno. Namusana wakaba n'omwigo ogwange mukoto tiguli musango gutera gumeza neibango bademu bakusaba omwigo fimbo fimbo ogwange lion in the jungle ready to rumble like a Rambo nkwenda bona bakimanye guno mwigo nyina omwigo omukoto 1 2 3 4 omukoto muno nyina omwigo omukoto 1 2 3 4 omukoto. Nyina omwigo omukoto 1 2 3 4 omukoto muno omwigo ekizina waketo omwigo kuruga makoko saranikiga kutaya mutekaniza tujalike nkutangira ntekaniza tujalike amabala ninyogera sikyomwena omusajja omulisa kandi omama moli every single Monday tusensekana entekaniza yawo tujalike. Yes, Akitara TV kwegesa kumanyisa hona nambero kali omunyamasa zembaganize za Bunyoro abaraheru ya Bunyoro Mbarara Kampala nkahona nambero kali akuhondera Kitara TV. Nkwenda kusiima wera kutekago obusente bwawo norora nti otuhondeire norora nti entekaniza zaitu tozitoto buli ntekaniza yaitu tukuteekaho noba nogirora. Ari abantu bagamba nti every notification eyibakarora bairuka bairuka misinde nibagamba nti Julius ateireho kiki. Nkwenda muno kubasiima mwebale muno kutugonza. Thank you for the love mwebale muno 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 ninye ntufoire kurwa nti the platform 8 Kitara TV, no doubt we are the biggest kwegesa kumanyisa nka buli kiro. Yes, kino kino kwa tunyumyamnyumyamu n'abasajja n'abakazi nka buli kiro kyabaraza tunyumyanyumyamu n'abantu tukenge ebintu bikuru bataruta tukenge kiki ekyangire tukenge kiki ekigenda maiso nitusekasekamu nka buli kiro. Yes, nkwenda kuleta ekizina kino baketa de Badman Crusher kizina kiyaka muno day by day. Leka kituteke mu kitaye mutekaniza otaruga ntekaniza tugaruka. Body money come. Maikara bagamba ngu nkabura aho kubonye wibuka nkabura kababaze bibakugonza. Me and you forever and ever. Wendo ntwale iwe mwana, wendo ntwale iwe mwana, aho bwetubona kabagamba nyowe nkafuna yiyo nkwenda. Utaswaza baby, know it's you I got you. Utaswaza baby, know it's you I love you. Day by day, mana nukwenda muno day by day. Day by day, mana nukugonza day by day. Day by day, oi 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 oi. Day by day, day by day, nukugonza day by day. Wendo manye wengu kansaraho akaboda kawe ukantwaraho engozi zawe zikamaraho nchwire munyo wekulemereho randadandanda adimani krasha dilovu ticha insisawiri tinyenda kachicha bangi bahura nibeyita baticha mukilasi yengozi ninyowe musomesa. Utaswaza baby, know it's you I got you. Utaswaza baby, know it's you I love you. Day by day, mana nukwenda muno day by day. Awo yes, ekizina baketa day by day kandi maze kuba nimbanjula nimbagamba tuli antekaniza tujalike. I think Badman Crush ekizina kino. Yes, big up, big up, big up. I think we nangeri we building nti tukumanyire muno mu love songs kandi nkwenda kusima munywani wange bamweta hash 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 niyo yakozere ekizina kino. Webale muno omulimo gwa maani. I like the guitar yabaire mu kizina kino mu ngeri yembaganiza. Mwebale muno. Tuli antekaniza tujalike nkwa kunyumya munyamura abasajja n'abakazi abenyina bensangira mu kekaro kino. Yes, muzee. Osibira ota? Kurungi. Oli kurungi? Eno stage bageta bati? Premier boda, boda stage. Premier? Bigenda bit? Mpora mpora. Akasente mukora? Kasente kaha. Kaha. Kiki kiki kyangire kiki kiki? Mafuta ni gaka kuleta obuzibu. Mafuta ni gaga kuleta obuzibu. Amafuta? Ata amafuta gatembere hona. Amafuta. Baitu kandi nenye mukatembya. Abantu ba Abaire 1000 biro binu mutwalire 2000. Abantu okuhikayo kuli nataaga talina sente, otalina naiwe ekyokora nogambako omutwale. Amabara gawe? Amabara ninywe Ronald. Ronald kandi erindi? Aganyira Ronald. Aliganyira? Eh. Aliganyira oziraki? Ensoga. Ensoga soga? Eh. Eh. Aliganyira. National Park nikyo kiki? National Park. Eh. National Park niho haliba ekikaro haliba balindira ebisoro ebyobuhangwa. Abaki bagita National Park? National Park. Kale National Park babakiteireho nka ekintu ekikuru muno ekyokulindiramu ebisoro. Kale mu maka naho ebisoro bibayo baitu kale tesobola kuba National Park. Kambaze onono soko reka nkura mukyaba kyali bawo ramukyabo. Ndamukizeho aba boda boda batayi bange, aba makanika, n'abantu bona bakitoba sub county. Ramukyabo n'omukazi wawe. Ndamukizeho omukazi wange Aboki Melanie. Kobairo mwebebe. Aha. Kandamukyeho nakingireho. Ati nsakinga. Okingiro nokinga wekinisi. Nsakinga waitu. Webale kinga. Kurego waitu. Amabara gawe. Atwa Joseph. Oh? Atura Joseph. Atuhura. Joseph. Okingireho. Nkingiro. Garubindi ezo kazigura sente kazigara. Zino 15 boy. Kandi bazisera za bei. Za bei mwana. Aliganyira. Atuhura Joseph. Atuhura Joseph. Yes. Bigenda bita. Kurungi. Kurungi mpora mpora. Kwasaganya mukwa. Miro tukwasaganya mpora tuli muntu. Mbera ni kweka leti niko tukagikwata mwana. No bwana mukunena. Obwana tukunena kwa tuina ba bagamba ba boda ti munenere bwana bo. Kwa ba boda tuli bafumbo kandi abandi. Mayo nti bobo muhekera akana ogenda norabyayo mukono nokutigita notigita. Hato sa kutigita. Ogenda kumwikya nambo kumutwara. Ne simogi muhiro. Ya. Ya, tibali bona. Wama na National Park nikyo kiki? National Park, National Park. Tinkusa kuko mugenzi wange gumanyire National Park tayo kulinda mu ebisoro. Oba nikikibura munuga kurambura no kora ebisoro ke kiriyo. Ni mu biro ntale atabaye ntale habayo engo habayo karuge mu kasoro kona buli nyamulingo yona bibaho. Ramukyaho nayo abantu ba ndamukiza kubano kubaza kuramukya omukazi wange ancumbira obunura. Wamani onya ogwo tinsobora no kumusembesayo kandi niwe nakutandikisa. Mwina abana bayinga bwana busatu. Baramukyaho nabo ndamukizoho tusime liriya naho kiseke. Nyateka twine Joseph. Nyatekaho naliri amakaga ugali kiseke. Amakaga ngali kiseke kitoba. Ede nawe mbabaze muhara wange nawo muramukize. Nakatuzige kile ya mukyara wange ukiseke kitoba. Yes. Karosi bekurungu. Ego boss. Betu tongonje kunge ibara yawe nkwaza mtu ntaka kunge. Ono kubaza na Kitara TV. Okay, Kitara TV. Yes, good. Bati kwendo tunula bagambe. Abantu abakora Kitara TV mu subscribing. Yes, abantu abakora Kitara TV mubeho katukubetaga bagambe ba subscribing. Yes, ba subscribing ni kiye tingereza ku boss. Subscribing. Yes. Ba subscribing. Bagambe abarora abakora Kitara TV mu subscribing. Boy kandemera ku mwana. Subscribing. Ku subscribing. Yes. Ku subscribing. Ku subscribing. Kagaruke mukosoko kamalire kurungu. Abakurura Kitara TV. Abakora Kitara TV. Mu subscribing bayiraba. Mu subscribing bayiraba. Kale usibe kurungu. Ego boss. Niyo tampabuza genda. Oli live Kitara TV bokwano ganta kwabuza abakurura ninkaguza. Butu join. Kansime Covid. Kansime. Kansime. Okusimu. Kuwanga tinkusimu. Abakini mutunde bikuisana isana. As business ni yero obwire bo. Enyanya tizikujunda. Zikujuna niko zityo zityo baitu akatuka kuna munikaka bwe. Kansime Covid. Olinzarwa yanka. Era ya Bunyoro baitu nzarwa Bugamba. Wa Bugamba. Kyamasuka kyanka. Kanigiro. Kanigiro Bugamba. Wama National Park nikyo kiki? National Park. Msajja kaine bya msajja. Nkayo nzaro ya Kanigiro National Park nikyo kiki? Kale nilyo kangame nikie kichweka ekiba kulindira mu like nkebisoro waliye ebinyonyi. Hatinka iyo nkoko manyi toyororayo nkempono. Ziri. Hateje niyo National Park. Kwa just kuba nkokurunda just muke giteri National Park. Ndamukiaba Kanigiro Bugambe. Ndamukizaba Kanigiro Bugambe bona ntasoroire. Bona kandi omusajja. Omusajja wange. Namuramukiza omunoka. Soko nkwate muto nterekeze isoko. Kwa. Nterekeze amaisoke. Nomusajja baireki. Sooka onterekeze amaisoke. Kwa. Omukazi waija kuterekereza. Nterekeze isoke kunyamba obuyambaho. Kwa. Nja kugulira esoda nkwasire. Nye soda tinywa amaizi. Nja kugulira amaizi. Amaizi nywire ira. Nja kugulira kabiri. Kwa. Karasira kurungi. Karasira kurungi. Bayita kusemererwa Eve. Bakaba bingahali? Eh. Abo waki? Abo abakamba ekiikaro bakaba nibagenda ekiikaro kyabo. Ati mukuwawara. Kuba batuteeka ha rugudo hanu. Ate ha rugudo bajja kubaihaho. Ba batuya batu. Gamba gavumenti ebombekera akatale. Gavumenti tukusaba gavumenti etubombekera akatale. Niwe mamu. Ninyowe mama Janet. Obara ali nka? Ali omu Kaduhaga. Eh, ali waduhaga? Ati kyonka nyowe nkwenda kuhambura. Ah. Ah. Habwaki? Tinkumusinga oburungi baro? Nkuikarayo omwana. Maro baro nkumusinga oburungi? Kuwa. Bazamanano. Yee, bazamanano. Kuwa. Eh? Kuwa. Ogambe niwo? Mama Janet. Mama Janet. National Park nikyo kiki? National Park. Nikyo kiki? Mukutebereza kwawo. Niye park enkuru. Niye park enkuru. Ogambira oti? Niye park enkuru. National Park. Habwaki bagesere National Park? Timanyi. Mali. Tebereza ngu leka kufana kintu tebereza. Aba abaki bagesere park. National Park. Nikyo ekintu ekikuru ekibakurura kiri kikuru. Ati na banywani babo kusakura tandika na mama tata wabana. Nguramukia munyoro wange. Kusemererwa Raymond. Ndamukia omwana wange. Kyamanywa Janet. Ndamukia nyina nyowe Kawalisi. Na basista bange Nyangoma Rose na brother wange Kiumuro Victor. Oina akazina akabunyoro kakusinga kunyumira. Nkakuterere. Akabunyoro. Eh. Bunyoro yaitu tugigonza muno bunyoro. Tugigonza muno bunyoro. Kaniwe mutima gwa Uganda. Tukugonza muno bunyoro. Ebirungi byonna bisangibwa bunyoro. Tukugonza muno bunyoro. Kaniwe mutima gwa Uganda. Tukugonza muno bunyoro. Ebirungi byonna bisangibwa bunyoro. Batwire kambagambire ebyensi tebitwina. Ebitubaire tutamanyire baitu byo tubibyamire. Bunyoro twine by'obugaiga byakabaleka kabamanyire. Wakana bajungu kwija omunuka. Mu Uganda bunyoro tukwasireke okubanza. Ettaka litwina, ettaka lirungi muno, ettaka likweza. Ebyokulya tikikabaga kizibu, bunyoro yaitu webalitukuza. Ekibira kya budongo kituwa embaawo za maanyi, kituweereza enjura, ekwano netumala, ennyanja mwitanzige, etuweereza enkyunungi. Mundeke, nzinire bunyoro, little I can tell them, ninawo karumorole, amaizi nkuba kwetawula, ogende, akikonko kya bukyawa, Murchison Falls, National Park. Esiga abajungu bajja okulambula. Bunyoro, bunyoro. Tukugonza muno bunyoro. ICT. Kaniwe mutima gwa Uganda. Bunyoro, bunyoro. Tukugonza muno bunyoro. Ebirungi byonna bisangibwa bunyoro. Chiba bita bata? Repair. Repeya. Repeya. Ayita repair. Ogambe niwo. Nkwenda kugulira soda n'abantu bona nibarora esoda yezinga. Nyaburangura yorokumye kuma. Ekwigusa. Mali. Nkwenda kugulira kugulira esoda ati National Park nikyo kiki? Nanka iwe. National Park nikyo kiki? Zijja kuruga. Nyo sente. Zirugayo. Nyo nyina sente zange. Aha National Park nikyo kiki? National Park. Wena change? Yezinga. Olina change 50,000? Yeah. Ah, National Park nikyo ki? Soko yeeyo. Eh, nyina za change nzina nze. Ati National Park nikyo ki? National Park. Ono mumuletere soda. Ayange nainywe nywena babaye. Nainywe nywena. National Park. Hali haikara ebisoro. Hali ebisoro biikara. Nkebyo mwawo muka niyo niyo na National Park. Kwaha. Ebitali byomuka. Alera mukyaba nyakuba. Ndamukiza abangura enyanya. Bonka. Ati ngeri nja kugulira soda. Kwata katambara kano onsule tuyo. Onsule tuyo. Kwata. Onsule entuyo. Asoda kabatakagira Njagigura baitu yakite mutamuletera. Kwata. Kwata katambara. Soko gizo yeyo bahe Njagigura. Kwao kudupa. Tikudupa. Kwata. Nsula entuyo kyali nkutuya. Anti nanya mumiro gundi kube nkuba nemba. Kwata ogenda omuletere. Kwata ogenda omuletere. Uli webale bayimanyire ya babiri ate lero Wama nsula entuyo kwata. Bakuba utansule ninzimuyihawo. Ate timbaliza. Ninzimuyiha kwata. Nsula entuyo zino. Kwata. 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 Nsula entuyo. Bokunsula ninkwongera n'ezindi. Yeah. Nyonyi na sente zange kuno naijwire ensente. Kwata. Iwe mususuliraga. Nyonsula entuyo. Anterekereza ebyo ekyo. Kwata. Kurungi. Na kurungi tizikawoireho. Kurungi. Zoiro nayo. Kunu kunu. Ah, kwangu. Tizikawoireho kurungi wewe. Aha. Na kunu kunu. Nenyuma kunu. Ati sikusimulire Nakunu. teba bakasitoma bakungenda. Soko nsule. Nsula kurungi. Ankusimulira. Yongera na nyindo. Kwata kata. Mabara gawe. Kabasinguzi Teddy. Kabasinguzi. Abasajja abamakanika abo bonna busa kukwana. Habwaki? Ono alaba abo. Abo niko tukora habwaki nibankwana. Tibakwana. Oho wasimira halabo. Wakakofira oli. Busaho. Eh? Busaho. Busoya nanka. Habwaki iwe toro. Eh? Iwe toro. Nyompa wize bali. Bali busaho. Hati obutunguru Obutunguru hariho bwa kakaaga itaano. Ekiganda kiri kyo. Kya kakaaga. Buli obutaito bwa itaano. Enyanya zino Kanzize ziro. Bakababinga muli naye okaba muli. Muli. Niho twabaire okwitwera. Abaki bababingira. Batatubinge contract ekahwayo. Yakatano. Bakabatwera emyaka 5 yahwayo. Atinye mu kupulaninga. Kandi itwe nkaitwe tutine kitukupulaninga ero itwe bakyatuserura ekiikaro habaratuteka. National Park nikyo ki? National Park. National Park niho nambere ebisoro bikara. Abantu abagenda nibarambura. Omusajja turamukiya otandika n'omusajja waho no turamukiya nka basatu. Nka ati nyo ndaramukiwa. Banywani bawe. Toyina omusajja? Abanywani tingira n'omusajja tinyine. Ono toyina musajja? Enyo nakabale mai. Toyina musajja? Ah, musajja wa. Ati nkushaka kwetwalira. Ati nkwenda. Abwaka. Baitu nkwenda nyambe ngeri nkutuyo nsimule ntuyo. Uwe simule. Nyambaho. Reka ogo gundemere. Nyambaho. Gundemere. Njakuwa sente. Gundemere. Nkuwa sente. Otamba. Nyambaho. Uwe simule. Baitu toyina kisi. Ekisa Ekisa kikampwaho. Nanyo nkwasire. Saba kazina akasinga kunyumira kabunya. Tenyine kazina kona. Toyina. Toyina. Kale kuyigirira etu. Ati nkuyigirire we huyigirire. Kale nyoka nkuyigirire. Tampuyigirire. Kalo sibe kulungi. Nayo sibe kulungi. Abaana banyu bakupa mahanu timukwenda kuyoraho. Titugira abaana family zikatusiima. Zikabasiima? Amyaka yawe toyina mwana? Ate oli gwetaka? Oli gwetaka? Abenyina bakumara. Kandi ogayi toyina mwana? Ngambire family zikatusiima. Toyina mwana? Family ekansiima. Oyina abaana baingi? 5. Wama nkwenda national anthem nikyo ki? National Park nikyo kiki? Timanyire genda omu baana b'esomero. Aye otasomewa? Ah. Tokusomesa abaana? Bagadira. Ramukyaho banywani bawe kababiri. Nguramukya abasuubuzi ba Kidomole Market. Baitu onu we agambe ndo haire kaleka. Nja kugulira n'akasoda. Ah, Kidomole Market. Chairman waitu Musinguzi William muramukize Munyoro Jawe Peter chairman. Akusembayo otabamarayo bona. Nkata Derrick Murungi duhaga boys. Kandi obaro. Ah, musajja nkutoza butoza. Musajja nkutoza. Omuwulire. Akutoza. Okutoza akusana. Ali Black Beauty tali mukoto muna ali hagati ahali medium. Alina sente. Ekintu ekikujwa. Ali myaka nkainga. Ali myaka nkainga. Like 40. Aya 40 akuba amani baitu gatandikire kucheka. Nigago nanyo ni kuonkali. Kalosi be kuhutokera kusana kya musana otakirira. Ah, ndiire. Ndiire. Omukyala akuchumbirege oba oguzire hana nanka. Nguzire atawuni hano. Akasente wamanyi mukukora. Akasente kati kakanya kurungi. Ati karalema ogamba tikakanya kandi oguzire kya musana. Ate katakanyira amafuta gakatemba kandi ali twavugira go 10 na ati tukyali 10. Hati amafuta go mutwaro buli mwaka kora gasente zingana. Mutwaro nkena. Hati sazi mukora nkazingana. Kebiri yonka. Mali. Esazire mitwaro ebiri yo. Abo kuboga tekamu kuvuga mukataito gahwire muyi. Ogamba mawa niwo. Amapara banyita baligonza kijuma. Baligonza ki ozarwa nka kandi oziraki. Nzarwa ki abasengya nzire ngavi. Baligonza ki National Park nikyo kiki? Eirindiro ly'ebisoro. Abaki bagese National Park. Abo kuba ikaramu ebisoro. N'ebindi bingi oba binyonyi bintu bingi. Niko bagete National Park. Niko nkumanya nyo kumanya kwao. Kumanya kwao. Ramukyo bachaliba ogambe olinzaro yanka? Ndi nzaro yake abasengya kitoba. Ramukyo abaki abasengya bona. Nkuramukyo abaki abasengya nkubanza n'omukyala wange. Omuka minyoba ligonza kijumo omukyala wange kilofasi. Akiki ninda mukyala n'abachali bange. Soko linde omukazi wa mwote okurungi. Muteke obubaro obukunyuma. Ninyo juma nkuramukya omukyala wange akiki. Akiki. Kilofwa. Akuchumbira akasale yongera obubaro. Anchumbire kya musana ne kya rwebagio. Nikyakuramukia mwene waitu. Mama wa bana bawe. Mama wa bana bange. Nondio hamwe wanyu. Nindamukia mwene waitu mukonyezi Moses. Haliyo na mchali wange. Ndamukya abasengya. Nindamukia aho no mwene waitu ondi Pastor Fred. Karosi bekuru. Kale waitu. Obaire nonda kwebe? Wa. Kale bye. Iki kyapa kyanka social development biki? Nkiki yao. Babyanka bino. Vya mukyalo. Vya mukyalo. Amabara gawo. Barongo Godfrey. Barongo Godfrey olinzaro yanka? Ya Bulemwa East. Bulemwa sangwa gwanka. Bulemwa kusangwa omuhanda gwa Tiabwa Road. Bule magenda kaiso. Aha, magenda kaiso. Nyejukayo. Kyonka kwata gwa Kigorovi. Bigenda bita. Mbera teri nunge mukutwaliza hamwe. Kiki kyangire? Mafuta. Ate amafuta bugatembe nenye mwatembi. Aha, muhanda gukia. Nenye mukumanyira mu mukwikani mutumiga mafuta nenye mukatembe. Nambi mwaterega 10 biro mutwalira 20 nti amafuta katembe. Town service still akwenda kwezo mutwaro siringi 10. 10 mali mukyarukwata. Kurukwata obundi atara ikara stage utakoze. Iyo wabule nkwenda kenga National Park nikyo kiki? National Park niye indiro ly'ebisoro. Abaki balise National Park. Niho ebisoro byasorolereza. Niho lesorereza. Niho babyahurira abarambuzi nibajya babisanga. Oyina abantu bakusakura mukyalo? Nabo. Ramukyo abachali baba abulemwa. Ababulemwa bakundora Akitara TV mbaramukize. Abana Uganda inywe na baramukiza abanya Uganda bona. Bona. Karamukiye omukazi wawe nyomukaisi. Omukazi wange mbaramukiza ha Bulemwa East. Nimugonza sande amoti. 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 Hatumalize kazi naki. Akasenga kunyumira ku mwana womuka. Ku mwana womuka. Mukwenda aka igime band. Kazi naki. Muzina buli bwingi. Bwingi koma mukamuka karamunyumira. Wave the flag. Wave the flag. Kele kakunyumira. Okwesa okakenga kurunyo katusamplinga. Kakenga kongiti nkakenga. People wave the flag. Flag akurugama David King Igime family kakunyumira ntekaniza tujalike tukwija tutagaruka tutarugaho. People wave your flags. People wave your flags. People wave your flags. Oh, Jesus is alive. Somebody wave. Wave, wave, wave. Wave your flag for Jesus, somebody. Oh, it's alive. Jesus is alive. You've been crying of money, worried of money. Don't you worry of money. Jesus give you much money. Somebody wave, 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 wave. Somebody wave for Jesus. He's alive. He's alive. He'll bless you in your home. Bless you in your town. Bless you side by side. He'll bless you nyafu nyafu. Nyafu nyafu means plenty. Wave, people wave, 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 wave. Wave your flag for Jesus. He's alive. He's alive. He'll bless you when you're seated. Bless you when you're standing. Bless you when you're walking. He'll bless you, nyafu nyafu. Somebody wave. Whoa. Wave your flag. He's alive. Jesus is alive. He's alive. Papa, wave your flag. Papa, wave your flag. Papa, wave your flag. And Jesus is alive. Mama, wave your flag. Wave your flag, mama. Mama, wave your flag. Wave your flag for Jesus. Mama, wave your flag. Get to know God. Our Jesus is alive. Mbeera yakatale nikweta. Lidiya oli nzarwa yanka? Ya muno muhoyi. Kicweka ki? Mpara aho. Oli wa Mparo? Mparo hingwira agasa ninka? Apida. Wama national, national park nikyo kiki? National park. Genda. National park kigarukemu nkwe sente. Soko kigarukemu. Garuka mu national park nikyo kiki? Kikwebere? Kale ramukyaho omusajja wawe. Ramukyaho abanywani bawe abokora nabo mu katale. Ramukyaho. Ramukyaho. Karosibe kurungi. Titukumumanya. Eh? Titumumanya. Eh. Timuzini wa Kongo. Eh? Ari no. Ah, musicien. Eh. Eh. Aba mururu. Ah ah. Utogayo uli mu Kongo? Eh. Titu. Ayo lolongomba. Ito tumanyire ba abani ba Diamond ba Rayvanny Ati, abo bakongole Rayvanny. bafali abo nitubamanya. Eh, Rayvanny wananka mu Tanzania. Eh, ba Kandi Tanzania. nyuga uli mu Kongo. Eh, abo nitu tubamanya tubarora mu TV. Eh. Chonge Muri ba Kongo yenyini from Congo. eh. Eh. Now I want you to send greetings to the people in Congo. Friend, your friends, your family members from Congo. Eh. Bazikala ku Kongo wapi? Mu Ruswahili ntandika. Tunura hali mu Ruswahili bacha barumaki. Aha. Kwa jina la Yesu kema kena la sulangu wapi ke dodonji mazima sana. Eh eh. Abaruzi bakati bimurango. Nyo nyo- Kubikengo babaranjuma ninye mukumatembeke ha. Jina la Yesu. Nyo manya French me Swahili tingemanya. Je m'appelle. Eh, je m'appelle Merveille. Yo yo bazoru French. Ah. Samea amika jina la French. Yesu. Bwana Labani sauti yangu serie mpaka kwa mwana. Ah ah, sipenzi. Kupe kupe. Eh, Je m'appelle kupe kupe. je m'appelle Merveille. Wakibamba. Eric Bamba. Eric Bamba. Eh. Je ne sais pas Eric Bamba. Aha. Bwana leo na mie. Kale musibe kurungi. Mutanjuma na baba bembere baba balise bike baba bagenge. Baba baise kugura emihogo. Eh, oh, siya. Kanda mukiwa na kutunda emihogo. Oh, kutunda emihogo. Osibiro. Ekintu kino kikuna. Ejo jo balize hano. Ate kino ina amazzi. Jo nkubalize hano. Live Actara TV amabara gawe. Ramukiye abanywani bawe uraremukira bakasitoma. Ah. Mbaramukize Nyongende. nywena. Amaba atete urabaramukizo tatugambe niwo. Jackie, Jackie kandi erindi. Joan, Fiona. Fiona bigenda bita. Baito ndupire niwe Jackie Fiona. Aba kinundu. Niliyo. Okudupa. Kana atinya tinkugambye. Oli murugwara. Oli muki. Oli muru. Hmm? Mango mangonio. Nyo tibimanyire bya Mamuke. mangoniyo. Mamukene. Bigenda bita niwe okutunda emihogo. Eh. Hmm? Kati bakuta utasika ugana obuhulihuli abantu bakalisa obuhuli emihogo. Tinyina sente zobigulisa. Capital ate capital kwetaga sente kazanga. Twala bi. Hati nkwenda kenga National Park nikyo kiki. Ate bimanyire. National Park. Tibimanyire wewe. Tokubikenga. Kalera mukiyawo banywani bawe bakasitoma bawe. Tandika na nyonda mukiyawo. Osibiro. Kurungi aha ndamukiya abandi. Iriyo mabaya. Naye naye leka kunjua. Oru rulimiki. Rururu. Eh? Aha, nkunyana kutera akazina ko rururu. Ntamurura omara okanterera. Kutera kaki? Komurugongo. Omurugongo. Ori mugongo. Eh, rimana kwa mugi. Eh, muri kudyanswa nandwa. Sugire mu bokisi. Eh, suziri mu box. Eh, kandi kale sibe kurungi. Karungi oliva. Bigenda bita. Kulungi. Inyuka mutaina idara. Tujja kuleeta. Tujja kuleeta. Karungi oliva. Mulinzaro yanga. Mandera. Oli wa Mandera? Kimanshi omanyire kurungi. Eh? Nkumanya. Kwenda kenga national na, national park nikyo kiki. Park, national park. Tinkimanyire. Gezaho towuranye bakibaza. Tinkimanyire. Tinkimanyire. National park. Kali ebisoro bikara. Aha. Ebyo bagyeta game park. Kan national park. Timbimanyire ebyo. Timbimanyire. Kando namabara gawe. Amabara gawe. Bazaho naito. Amabara gawe. Tinkubaza. Tinkubaza. Tokubaza. Kandi kono ubaza ati. Naye ukora hano. Kwanyiza obwijaho. Ozire kumuleetera olugambo ono. Ozire kumugamba nti musajja we musangire munanka mu lodge. Mu bwenzi. Mu bwenzi. Eh, amwenganya. Olugambo lwaki? Lukabalemesa n'ebyokola olugambo. Awaki nozungi olisa olugambo. Ngojo kataruzungiza. Wama national park nikyo kiki. Timanyire wewe. Olujungo talusome. Ntasomeho mukama. Ntasomeho. Oyo tikya kabi national park okuta kimanyi. Nyewe ndayikeyo. Kakarungi ramuki ramuki abantu banka basatu. Ramuki abantu banka basatu. Abantu bange ndamukiza omwana wange Mwesigwa Emmanuel. Nyaramukiya omwana wange Kansime Crispus. Bahereza akazina kasinga kunyumira kabunyo. Niwe mpakingire nanka nkwera gitwara kireke mukavera. Kwata. Kwata akaina. Wata kaina kagule. Wata ina kagule ha. Saba Akazina. Ntakamunyalera kabwire buno. Kaina akazina kajja kunyumira kabunyo. Aka mami na dadi. Ngwenda kusoma. Eh. Eh. Kanda kusoma. Eh. Kale osibe kurungi. Kale. Oleteera ono olugambo. Wago chali wange. Wago chali Anti wange. omuleetere Nzire mubonga just Soka ngende. mubongeho ogende. Mubongeho, mubongeho ogende. Shami, Sayo. National Park nikyo kiki? Tinkimanyire. Mali. Otasomewo? Okakanga mjaka nga. Mpitu. Ati National Park tokimanyi. Tinkimanya. Ddamu ki abanywani bawe abasinga abakula mutima abokusa kubongaho. Eh, Boyfriend wawe timugira. Mali. Akafua. Eh, oli mufeerwa. Ate yaferwa boyfriend bamweta bata mulinyoro. Mufakati. Murunyoro eh Kandi omufuakati. murujungu. Tindumanyire. Ramukyaho kale abandi banywani bawe. Banywani bange. Toyina kandamukye ono wamma amabara gawe. Nyowe Betty. Betty kandi erindi? Murungi. Murungi. Bigenda bita okutunda omunyu nabiki? Yuko yawukane nabali abandi obaire bali nkubahabuza bakutunda enyanya zonka zonka mali. N'enyanya nanyowe nyinazo Nawe kyonka ozinazo? zihoiremu Zihoiremu? zitoitu. Betty. Bigenda bita? Kurungi. National Park nikyo kikiwama. Nkayo yasomere business. Park, National Park. Tinkyakiijuka. Rengaho. Mukago tinkyakiijuka. Park tugimanyire. Park. Manyire park hali bapakinga emotoka. Aha. Ati bwa nkogeraho ekaba national. Kikuba ki? Park yensi yoona. Kyoko gyongoro gisobore kurungi. Ati mukago nyowe timbisobora bikanyebwa. Iyo twena banywani babo kuramukyaho. Abanywani bange. Nyinabo hati Ramukyaho. Wonko kuramukyaho basatu. Omare osabe nakazina akabunyora kasinga kunyumira. Akabunyoro. Tandika. Anyowe bwa bunyoro tibunyumira. Agalege tokamanyi. Aa tinyawe nyina agagalege. Gakagwaira. Wani nuwaina agalege. Gaha nawe gakaku. Ati ramukyaho. Ndamukizo hono. Shami. Andondi. N'omuhara wange. Kokazara nokyali. Bona ati gamba nikyo kirungo za. Okamuhondezeho? Ati ngamuhondeize. Tera yangu ya bangu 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 mwongereho. Musajja tinkwenda. inakora. Kalosi bekuru. Nkale. Bana abagagga mukurumira saa zino okubaira ongulire ogana akasoda. Akasoda? Bakubaire nigwe kuwe Bagambe mwina dipo. Edipo ero. Ranga niwe bulimanya kyoli mpaka Edipo eroho tukutunda bei y'omusuubuzi kandi bakuhikiza henyini nambala okukali henyini mwawe henyini busabye okuteekamu airtime busabye okuteekamu transport abaana baroho okwijana right road henyini aho henyini ekikuru zigaba masimu saha zino omuntu asobola kuduupa abo ebirungi bya business ninkugamba nyowe ndi ha right road ntamanya nonde omufere nagamba ndi ha right road Abaana bafere. webale muno Buli byokunywa Kyonka byona nyowe mubiina. webale muno okwenda kombucha okwenda bobi okwenda soda okwenda buli kimu kyona ekyokunywa. Ogambe niwe Denesio. Ninyowe Denesi kyonka nyowe ekikuru kya byona eba business. Business. Kyo. National Park nikyo kiki? National Park. Nyowe omukunira kwange National Park ninkyasomaho buli. National Park ekaba erindiro ly'ebisoro. Nyowe mukenga kwange nk'omuntu. Ndamukyonayo bakasitoma bawe banywani. Nyaba bakasitoma bange boona mbaramukizeho kandi nkubagondeza baje bampagire emihendo n'esente zitukainawe zinu omubutito bwazo n'obwingi bwazo baje bampagire. Kalosi bekuru. Lekane bambi. Osibire oti? Nsibire kurungi. Amabara gawe? Amabara banyisere henura abandi bayita Tisan the company. Tisan? The company. Tisan the company. Ni ekora ki? Ate abo babazini. Oli muzini? Tuwe akapera. Mbahe akapera. Ola lugeita ndi hanta mu motoko oli basi toli kanta hani tesito oli wamata. Ate ebizina byabo bikulu birekodingira nka? Twina Kings record. Mwa David King. Oina video yona? Video ero. Video ki? Ngitere sazi na cha TV. Video bagesere wamani bogenda bogenda Google. Okasearchinga okagenda mu YouTube okasearchinga wamani by the company. Ojagirora. Wamani by the company. By the company. Ojagirora. Umazire busumi kino zino? Myaka ebiri. Kati nkwenda kenga. Kine kipikipiki muvugiye okuvugiramu? Muntu vugiramu byokunywa bikambucha soda n'amaizi. Mwina dipo? Dipo tulinayo. Bagita bata? Dipo besero mu Adenesa Harukurato Road. Ati so kubarange niwe omanyire kyolimpa? Mbaze mbarange. We nakugonze byokunywa bikusinga ikunura. Nkobusera kambucha zona ne soda. Okola advert enungi. Nkola advert enungi. Ebyokunywa ebirungi muhoima. Bisangibwa mu Adenesa Harukurato Road. Okwenda soda okwenda kambucha. Amaizi byona biraaho. Buli kalingo yona ya kambucha yona ogisangaho. Kikwigula ebinywa. Kyo kiwa amajegere. Tikiburayo. Halo kakiendeza oba okwenda kisubura kibaho. Oyina abantu bakusobola kuramukyaho? Nkusobola kuramukyaho Grand Kidetu. Ogwo muzini mutayi wange. Haliyo Kaiti nawo muzini mutayi wange. Saba akazina akasinga kunyumira akabunyoro. Akabunyoro akuba onterera akazina kona kuruga mu Afigo West, buzina bwawe bunyumira muno. Aina bizina bingi, saba kimu kyonka. Neboranterera akazina akabakweta jegejege kaija kunyumira. Kale kakakunyumira. Abarozi ba Kitara TV jegejege kuruga mu Afigo West, antekaniza tujalike. Jege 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 jege, omutima gwange gucwekere. Jege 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 jege, omutima gwange gucwekere. Ah, Adam Tetale, Figo West, in a trade music, Dan Magic producer, bewayetaga abantu bawe, niba abalabe bawe, bewayetaga mulyemere, niba abayuda bawe, byokozere nibakuhana, baikoko nibakugaya, bojo mwana nansina, baikoko nibakugeya, tibaina gwe batabasa, n'omunaku bamubasawo, tibaina gwe batageya, n'omulalu bamubasawo, omutima gwange gucwekere, tigaina maani, jegejege, wayese, omutima gwange gucwekere, tigaina maani, jegejege, wayese. Mukabana munywani wange, mali munywani wange, obusina kiteiro bw'amaanyi turumbire alokulaba nibambasa bojo mwana nasina omukikaro ky'okunsembesa akavura rukaida akimanyire ndibusomesa nyegesa ini science ate omuziki gulumbire mu newspaper nawansoma, omutima gwange gucwekere, tigaina maani, jegejege, wayese, omutima gwange gucwekere, tigaina maani, jegejege, wayese, bamatukwekese orayenda oyeke ikuombeka obwongo bwawe amo na famire yawe ogwo tali wawe ayefuna munywani wawe obundi malaya yawe baitu yuda wawe aija wena nachura obwafuna takwijuka mpabuza bwakiprofesa empya kamugamba vebamani nja kuyamba. Hey, akazina yakakora obwire obwokoma yamukoma ati feva life is hard, my friend, let me ask you why bamugamba hoitimzi. Aho kusima ikaire nohondera entekaniza tujalike kurugana mbe tutandikirege. Obwire sometimes nibo butusaraho baitu tuba tukyabaza ebigambo bingi, tuba tukyaenda kunyumyanyumya n'abasaija mu ngeri y'embaganiza. Amahoro ninyojire shomeno omusajja muri sakando omuha bamoli entekaniza nkwenda kugikinga kaire kanu kenyini every single ali tubaho nitukuhereza entekaniza eno baitu nkunyenda nkwenda kubonga abantu bange bembaganiza abataruga ha ntekaniza eno nkwenda kubonga omunywani wange akatusime Viki ogo burarwa notification airuka bwangu bwangu nagenda na entekaniza nkwenda kuba kubonga omunywani wange Rukundo Richard naye webale muno kubaga buroterwa ka notification noiruka bwangu bwangu noba nohondera entekaniza nkwenda kuramukya omunywani wange aroho ndi aro munywani wange ondi aro munywani wange Shantero Jovia. Shantero Jovia yesimbireho, yesimbireho hali, yesimbireho hali, Miss Greater Kitara. Yes, mukushaka kumuhagira omwana waitu wa Bunyoro hano kandi cyali wange cyali mu mutuhagirire. Nkwenda kuramukya munywani wange ondi bamweta Judith ali Kagadi. Kuramukya munywani wange ondi Amishakuru. Amishakuru ali Dubai. Amishakuru aine kintu kya kuchumbe kya amani, aine kizina kyakabaketa do something, do something kizina actually kikuru baitu akikoze remix, ya gina ma producer kusingaho agenze ma Brian Beats, okusakitoza do something mwami Amishakuru. Amishakuru ona nambere kali Dubai kubongo mwana waitu webali kuba no kazana webali kuba no yiya akasente ninyujira shoma no musajja muri sakano mwaba moli leka malizente kanize nekizina baketa ba malaika kuruga ma waves dropper, manager ne events nkuramukize kani kubongo na mbere kali ba malaika, ma wave kuruga ma waves dropper yekingirente kaniza mobile. From Genesis to Revelation, the first and last books, Bible is dropper. Respect John Coward legend. Oh, uro, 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 we. Uro mwiguru ni bakutaga banakuna bakaikawulira emiraga terwa tinkulota tinkubiha tinkusiba kawani lero inywa bojo enyege kandi inywa amaisike enyamuziga mucweke entongole ncwiremu afiya kantale uzirawaonyehole bacali bange musembere nakunungura embere owuloulowulawe Bamalaika bantabalire Bamalaika banakomujuwe Tagaya mulimo yekola buli mulimo Jokwamuganda gulugamukamukamu Tandikira Edeneva na Adamu Kukola kiragiro kiri buli hamu Facebook esawatisapya.com Ekyo kiragiro kiri buli hamu Onayakaire na Luwanga ni muwayamo Ekyo kiragiro kiri buli hamu Owuloulowulawe Bamalaika bantabalire Bamalaika banakomujuwe Kitara TV kwegesa kumanyisa.